Gayon na hinahalata ang paglaog kan bagong taom, tiripon,
sa pag-umaw sa mahal na Dios, sa pagdulot kaining misa. Bendisyonan kita ni Diyos, huli ta siya mangirakon, kahirakan kita asin bendisyonan ni Diyos, sumirang sa sato sa iyang lalawgon, sa imong dalan ikapamidbit sa kinaban, sa imong kaligtasan. Bendisyonan kita ni Diyos, huli ta siya mangirakon. O Diyos, pag-umawon ka, ningabos na tawo, bendisyonan kita ni Diyos, magarang sa iya ang bilog na kinaman. Bendisyonan kita ni Diyos, huli ta siya mangirakon, ipagugma mga banwan, matanos ang ang mga banwan, simong inataman. Bendisyonan kita ni Diyos, huli ta siya mangirakon. Bendisyonan kita ni Diyos, huli ta siya mangirakon. Every time the New Year comes, garubagong papel na blanco, naguot nyato, ang gabos ilaag sa blankong iyan sa paglaog kang taon, gabos na marahay. Even if the truth is, pirming igwaning posibilidad na baka may magkahelang, baka igwaning magkaproblema, igwaning maging issue sa familia o ano paman. Pero dahil kita nagpupundo sa paglaom sa mas maugma, mas mabiyaya na taon. Sa pagtiripon niya ito ngunyan, itinatao sa tuya bilang modelo kung paano niya ito sa baton ang taon na panunin paglaom, panunin kaugmahan, panunin pagpasalamat sa mga biyayang inaako niya ito sa mahal na Diyos, kaiba si Inang Santa Maria. Sabi ta kayan, mothers know best. Ang mga ina, mas aram kung paano ang marahay para sa satuya. Si ina ang satuya na aarugan. Magayon ang mga tugang, natungkusan ta ang tulong bagay na ini sa pagpuon kan bagong taon. Since throughout the year, kunyaon sa tuya ang siring na attitude, paglaom, pagpasalamat, pagpapamibi, dahil magkukulang ang mahal na Diyos sa buhay niya to.
Sabi ning kagurangnan, bindisyonan kamo asin ampunonin kagurangnan, ipasirang sa indo nin kagurangnan ang sa iyang lalawgon, asin kahirakan niya kamo. Ipahiling sa indo ang katuninungan. Amen. Happy New Year po sa indo gabos. O Mary, Holy Mother, you were chosen by our God to bear Him, our Savior, who existed before all time. How are you to know the wonders you would see? Oh Mary, oh Mother of God, you're worthy. Oh Mary. Diyos maray na aga po sa indo gabos mga tugang, ini ang tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag. Si Harrison Ford V. Galang, 40 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Salvador F. Galang, asin ni Yolanda F. Vizcara. Buot na magagom ki Cherry S. Notarion, 38 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Gaspar M. Notarion, asin ni Juliet C. Salimbot. Enot na tawag man ki John Paulo D. Pablo, 34 anyos, soltero, taga San Mateo Street, Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ni Roberto Pablo, asin ni Maria Mineta de la Torre. Buot na magagom ki Maria Jesusa S. Galicia, 28 anyos, Daraga, taga Grand Vale, Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ni Alberto Galicia, asin ni Amada San Lorenzo. Ikaduang tawag ki J.R. de Jesus, 31 anyos, soltero, taga Villa Francia Subdivision, Liboton, Naga City. Aki ni Ruel de Jesus, asin ni Lisa Razon. Buot na magagom ki Marvy Ann R. de Lima, 31 anyos, Daraga, taga Naga City, Camarines Sur. Aki ni Benito de Lima, asin ni Marivic Razon.
Ikaduwang tawag man, kay Kimberly B. Apuada, 36 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City, aki ni Dante Apuada, asin ni Imelda Bermeo, buot na magagom, kay Zila S. Gavino, 36 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City, aki kandipontong si Francisco F. Gavino Sr., asin ni Ella H. Servidad. Asin ikatulong tawag, Kinorberto Bayeta Manlapas, 26 anyos, soltero, taga Del Gallego, Camarines Sur, aki kandipontong si Noli T. Manlapas, asin ni Jocelyn Bayeta. Buot na magagom, kay Maridel Candelaria Oberos, 33 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City, aki ni Melchor Oberos, asin ni Maria N. Candelaria. Ang sisay man po na may naaaraman na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang pura paroko o sa opisina kan parokya. Salamat po. Bago po kita magpuon kan satong Santa Misa, maluhod mo na kita sa pagpangadji kang Orasyo Imperata. Pamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang mahihirakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan nalilingya kami nin may pagkamuot. Asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingawa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang mapagkanigong nahimo, huli kan sa imong mapagantabay na mga kamot. Bendisyon ni ang samong mga paghingawa, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagporan. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan na panahon nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli Heso Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, kahiraki kami. San Jose, mabinio na esposo ni Maria, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Matukaw po.
Liwat, Diyos maray na aga po sa indo gabos, mga tugang. Pinagpapahalagahan kan simbahan an pagselebrar kan kafiestahan kan pagbunyag ki Jesus. Hulita, enot, ang nangyaring pagbunyag sarong kapahayagan na si Jesus totoong aki ni Diyos. Asin ikadua, sa pagbunyag sa iya naghilig ang banal na Espiritu. Ang simbahan pinaghihiling ining tunay na paglahid asin pagpili kay Jesus bilang tagapagligtas. Ang selebrasyon kan kapiestahan kan pagbunyag nin kagurangnan, iyo ang minatapos kan selebrasyon sa panahon kan Pasko nin pagkamundag. Pagkatapos kaini, pinupunan ang mga ordinaryong aldaw nin taon. Sa tuyang makakaibahan sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya, ang sa tuyang ginagalangan asin namumutan na Kura Parroko, Reverendo Padre Felipe B. Colbert III. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kakurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Sumaray na aga sa indugabos mga tugang. Maray na aga man po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos,
asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katunilungan, sa mga taong marahayan buo. Inuungawi ka, inurukyawi ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamang, kagurang nan aking bugtong Yesu Kristo. Kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, haki ka naman. Ka na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ka na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aasa mo pakimaherang. Ka na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakaman asin daing kasagkoran, solemneng pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Hordan, mantang huminilig sa iya ang Espiritu Santo. Warasan na sa imong pag-ampon sa kaakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu Santo. Tanganing padago sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang simbahan nagtutukdo na sa Hesu Kristo iyo ang ipinamidbid na surugoon ng Diyos. Siya ang Mesiyas na maabot, ang namumutan na aki ng Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Isaías.
Uya an sakuyang sorogoon, inampun ko siya. Siya an sakuyang pinili, siya ang nawiwilihan kan sakuyang kalag. Itinao ko sa iya ang sakong espiritu, nganing makatao siya nin tunay na katanosan sa mga banwaan. Dai siya nagkukurahaw, an sa iyang tingog dai nadadangog sa mga tinampo. Dai niya binabari an ronot na kawayan. Dai niya pinaparong an mitsa na nagkikimat-kimat. Maimbod na itinataon niya ang tunay na katanosan. Dai siya nag-aalang-alang, dai siya mapadaog sagkod na ang tunay na katanosan, ikapamugtak sa daga. Huli taan mga kapuruhan, naghahalat kan sa iyang tugon. Ako ang kagurangnan, ika inaapod ko na maglingkod sa katanosan. Ika dinadara ko sa kamot, ika inaataman ko, ika ginibo kong tipan nin banwaan asin liwanag kan kataohan. Sa pagmuklat kan mata kan mga buta, sa pagligtas kan mga bihag, asin kan mga yaon sa kadikluman nin mga bilangguan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. bendisyon nin katuninungan, itataon nin kagurangnan sa saiyang banwaan. Gabos po kita, bendisyon nin katuninungan, itataon nin kagurangnan sa saiyang banwaan. Mga aki nin Diyos, magdulot kamo sa kagurangnan, magdulot nin kamurawayan asin kaumawan, pag umawon nindo an sa iyang ngaran, sambahon nindo an kagurangnan. Bendisyon nin katuninungan, itataon nin kagurangnan sa saiyang banwaan. Ang tingog nin kagurangnan nasa ibabaw kan mga tubig. Ang kagurangnan nasa ibabaw nin mahiwas na mga tubig. Ang tingog nin kagurangnan makapangyarihan. Mamurawayon ang tingog nin kagurangnan. Bendisyon nin katuninungan, itataon nin kagurangnan sa saiyang banwaan. Ang Diyos nin kamurawayan minapahiling, asin sa saiyang simbahan gabos minasabi, pag umawon, ang kagurangnan nagtutukaw sa ibabaw kan baha. Ang kagurangnan magahadi sagkod paman. Bendisyon nin katuninungan, itataon nin kagurangnan sa saiyang banwaan. Para kay San Pedro, ang pagbunyag kay Jesus sarong pagpapatutuo na siya ang linahidan kan Espiritu Santo, asin tinawan nin kapangyarihan. Ninhuli kaini, naggibo siya nin mga karahayan, asin tinawan niya nin kaumayan ang mga pinapasakitan kan demonyo. Kan kita nag-ako kan bunyag, nagiman kitang kabtang kan buhay nin simbahan, asin nakisumaro sa misyon ni Kristo sa kinaban. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Si Pedro nagtaram sa mga tao na nagkatiripon duman sa harong ni Cornelio. Katotoohan na sa kuyang nanudan, iyo na ang Diyos, dainin pinapalain, kundi inaako niya ang gabos na may pagkatakot sa Diyos, asin nagigibo nin matanos. Ipinadara ning Diyos ang sa iyang tataramon sa mga aki nin Israel. Ipinaghulit sa inda ang marahay na bareta nin katoninongan na hatod ni Hesukristo, kagurangnan nin gabos. Kamu gabos nakadangog, dapit kan mga nangyari duman sa Judea, dapit ki Jesus na taga Nazareth, asin kung paano siya nagpoon sa Galilea, pakatapos paghulit ni Juan, manungod sa bunyag.
An Espiritu, asin an kapangyarihan, ilinahid sa iya ning Diyos, asin hulita ang Diyos, yaon sa iya, naglibot siya sa paggibo nin mga karahayan, asin sa pagpaomay, kan mga pinapasakitan kan demonyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tawo sa saindang paglaom, nagpuon pag-isip, kung baga si Juan iyo na ang Mesiyas. Kaya si Juan nagpahayag sa atubang ning gabos. Ako nagbubunyag sa tubig, alagad yaon sa tahaw nindo, ang saro na urog sa sako. Day ako maninigo na maghubad kan sa iyang mga sapin. Pagkatapos na ang gabos na tawo na bunyagan, asin si Jesus na bunyagan naman, mantang nagpapamibi, nabuksan ang langit, asin huminili gan Espiritu Santo, siring sa salampati. Asin nadangog ang tingog na hali sa langit. Ika ang sakuyang aking namumutan, yaon sa imo ang sakuyang kaugmahan. Marhay na bareta ni satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na agaliwat sa indugabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Garo kasuarin lang kita nagselebrar kan Pasko. Ngunyan iyon na ang pinakahuring aldaw kan kaaldawan kan Pasko. An liturgical calendar, liturgical cycle kang simbahan kung pwesto ng may iba-ibang panahon. Aram niya ito, pinupunan niya ito sa panahon ng Adviento. Pagkatapos ng Adviento, Pasko. Then mabalik kita sa ordinaryong panahon. Pagkatapos ng ordinaryong panahon, mapuuna naman kita sa panahon ng Kwaresma. Pagkatapos kan panahon ng Kwaresma, mapuon kita sa selebrasyon kan Easter o Paskwa. Then mabalik sa ordinaryong panahon, mabalik na naman sa bagong Adviento, panahon ng Adviento. Asin, sa mga panahon na ini sa loob ng liturgical year, the shortest is Christmas. Kaya magigirumduman nindo, garo kasuarin lang kita nagtitiripo, nagsisilibrar nin Pasko, maugma sa pagkamundag kan aki, na itinao sa tuya ning mahal na Diyos, ngunyan tatapuson tanaan Pasko. Tangani na kita magbalik sa ordinaryong sitwasyon kan buhay niyato. Tapos na ang mga selebrasyon. Of course, throughout the year, we always have reasons to celebrate. Pero dahil man hindi gugustuhon na bilog na taon, permisa ng Pasko, na pagpapabalik-balikan sa nakamukan sa imong mga tinubong, ay maubos ang budget nindo kayan. Kaipuhan kitang magbalik sa sitwasyon
na ordinaryo sa satuya. Ini ang pinapahayag sa tuya kaning inot kan sa tuyang selebrasyon. Kaya sabi ninda, ano kasyokan pagbunyag ni Kristo, iyo man ang transition niya to, hali sa selebrasyon kan Pasko, pasiring sa ordinaryong panahon sa liturgical calendar kang simbahan. Sa sararayon ta na po ang mga Christmas decors ta. Mamimiss na naman ang mga bilin na dapat sa tuyang itatago. Ang mga kanta sa misa na sa tuyang nadangog sa lipot na panahon na sa tuyang kinakaranta. Have to wait for another year to listen to them. Pero ang mensahe na pinaabot sa tuya, na igwanin Diyos na namundag, igwanin Diyos na namuot, igwanin Diyos na andam na magtaokan sa iyang sadiri para sa to. Iyon sa tuyang makakaibahan araw-aldaw sa tuyang sitwasyon sa tuyang pagkabuhay. Ngunyan sa okasyon kan pagbunyag ki Kristo mahiling niya to, ang sa tuyang tinatawan nin pag-umaw, bakuan umboy na namundag sa birhen, na ipinahayag kan birhen sa gabos sa mga tawo, kan nakaaging simana sa selebrasyon kan sa tuyang Epifanya, ang inapod niya itong Three Kings, nabuot kan Diyos na ini na iligtas ang gabos. That was our celebration last Sunday. Ngunyan, mahiling niya to, an aki, he did not remain a child, an infant, he grew up with his mother, with his family, and now, resolute, andam, sa pagibukan misyon na itinoning mahal na Diyos sa iya. Aram niya to, sa okasyon kan pagbunyag ki Kristo, pinupo na niya man ang naapod niya tong public ministry sa iyang buhay, kung paano niya i-accomplish ang misyon na itinoning mahal na Diyos sa iya. Sabi ninda, ang pagbunyag ki Kristo, sa Roma na forma ning Epifanya, magdadangog niya to kasubag o sa pagpuon, partikan introduction sa misa. So, ang Epiphany is not only the moment when the child was presented to the three magi. Ang pagbunyag kay Kristo, Epifanya man in Diyos, kung saan ipinahayag, bako kan birhen, na daradarakan aki, daradaran aki, pinahiling duman sa mga mago, ang aki na namundag na Mesiyas, kundi ang Diyos na namundag na aki, tanganing maging Mesiyas, yung kinaban, digdi, ipinapahayag kan boses kan Ama, ang Kristo na sa iyang pinili, si Jesus na sa iyang pinili. Sabi kan Ebanghelyo, pagkatapos sa siya binunyagan, huminilig ang Espiritu Santo, nadangog ang tingog na hali sa langit, ikang sakuyang aking namumutan, nyaon sa imo, ang sakuyang kaugmahan. Ipinahayag kan boses ka nama. Pinahiling kung paano ang Espiritu naghilig ki Kristo, tanganing ipamibid sa bilog na kinaban, ini ang sakong pinili. Pinili buot sabihon, ini ang Mesiyas, ang Kristo, na sakuyang ipinidara sa indo. Kaya sinasabi, the baptism of the Lord is also a form of epiphany or manifestasyon o kapahayagan, pagpamidbid kan Diyos Ama sa aki na sa iyang sinugo digdi sa daga. Mahiling niya to, pinamibid sa tuya ang identity ni Kristo sa satuya, ni Jesus sa satuya. Tanganing siya, ako unta bilang satuyang Mesiyas. Magayon-gayon mga tugang na sa pagselebrar niya to kaning okasyon kan pagbunyag kan satuyang kagurangnan. Mahiling man niya to, mantang ipinahayag sa tuya ang halaga kan pagbunyag ng inako ni Kristo, which is somehow different from the rest of those na nag-ako kan bunyag ni Juan. Aram niya to, na ang bunyag na itinataon ni Juan para sa mga parakasala. Alagad si Kristo na nag-ako kan bunyag ni Juan, kumbaga, pagpapahiling sa tuya, bako na siya sa rong parakasala, kundi ang pagpapahiling kan halagakan, kahulugan kan bunyag na itinataon ni Juan sa mga tao, ang pangangaipo nin pagsulsul, nin pagbakli,
tangani na iandam niyato ang buhay niyato para sa mahal na Dios. Kaya inako ni Jesus ang siring na bunyag, tanganing tawang gurbaga sabi sa English, legitimacy ang ginigibo ni Juan na pag-alok sa mga tao nin kahalagahan nin pagbabago sa buhay. Nga namumutan ko mga tugang, kitaman kabus aram niya to, nag-ako kita kan bunyag. Asin magayo na sa tuyang paghurup-hurupan, ang halaga kan bunyag na sa tuyang inako. Kung saan sa paagi ka ini, ipinapamidbid man sa tuya, kung paano ipinamidbid ka nama, si Kristo sa sato, pinapamidbid sa tuya, kung ano asin si isay kita. Nakita mga aki man in Diyos. Nakita pinili man nin Diyos. Igwaning sarong parte sa pagbunyag kung saan ang mga aki linalahidan kan krisma. Asin sa krisma, saro sa pinapangadyi kan padi, sinasabi kan padi, ika pinipili nin Diyos, sa diri nin Diyos. Nakita mga padi, propeta asin hade. Iyan ang pakiras niya to sa ofisyo o sa misyon nin sa tuyang kagurangnan. Nag-ako kita, bako lang kan paglinig nin kasalan, kundi kan buhay ning mahal na Diyos, kan kita binunyagan. Nag-ako kita kan espiritu nin Diyos. Inaapod niya ito sa mga sinasabihan kita na kita naging templo kan espiritu nin kagurangnan. Alagad ang buhay na inako niya to, kaipuhan na magtalubo, kaipuhan na atamanon. Kung paano inaataman ang buhay, itong inaapod niya itong biological life, puon na kita mamundag sa tulakan sa tuyang ina, kung paano inaataman kan sa iyang mga magurang, sa iyang mga aki, tanganing magdakula sa pagkamidbid sa buhay, sa endang responsibilidad, sin maging sarong mature na individual, siring man kayan ang buhay niya to na mga binunyagan ki Kristo. Kaipuan ang padago sa pag-ataman kan buhay na inako niya to bilang aki ning mahal na Diyos. Ang pagpararom sa tuyang pakasabot, kan pagtubod na sa tuyang inako. Kaya padagos kitang maako kan mga sakramento na itinatao ning mahal na Diyos. We are not contented just receiving baptism. Maako kita kan kumpil, maako kita kan Eucharistia, maako kita kan sakramento nin pagkumpisal. Asin kung kita andam na, maako kita kan, we can decide to become a priest, we can decide to get married. Ang mga bagay na ini, sakramento ning mahal ni simbahan, itinao sa tuya, tanganing padagos na atamanon o padakulaon ang buhay na itinao ning mahal na Diyos, ang espiritu na inako niya to, kan kita binunyagan. Dahil kita magnalas kung paano ta nagluluya ang sa tuyang pagtubod. Dahil kita magnalas kung paano ta nagrarayo ang mga aki niya to sa simbahan. Kasi baka mantang sinda nagdadakula, dahil taman sinda tinukduan na magpararom kan sa indang pakasabot sa simbahan. Mantang sinda nagdadakula, dahil taman sinda tinukduan na apresyaron ang halaga kan pagpapamibi, kan pagsisimba. Mantang aram niya to, kadakol-dakol ang pwedeng maging rason, tanganing ang mga aki niya to, ma-influensya ng iba-ibang bagay na pwedeng maging dahilan kan sa indang pagrayo sa simbahan. But this is part of growing up para sa tuya, sa mga aki, sa gabos sa mga binunyagan. But kung sabihin mga tugang, arual daw sa pagbalik niya to sa itong ordinaryong panahon, ang satuyang obligasyon bilang mga binunyagan, parte kan satuyang obligasyon, iyo ang pag-ataman niya to, kan pagtubod na inako niya to, kan kita binunyagan. The life of God we receive the moment we are baptized is both a gift and a responsibility. Ini ang pinapasabot sa tuya, kaduwang punto sa tuyang selebrasyon. Lagad arog man ki Kristo, kita man na mga binunyagan, igwan ng responsibilidad na maghiras
kan pagtubod na sa tuyang inaako. And it is the third point. All baptized persons are missionaries. Bako lang na kita nag-ako kan pagtubod, kita man inaalok na maghiras kan pagtubod na sa tuyang inako, hali sa simbahan, hali sa mahal na Dios. Siguro mga tugang, ang saro sa challenge sa tuya, sa pagpuon niya sa ordinaryong panahon, na ini kang liturgical calendar kang simbahan, na kita magin maimbod na sa tuyang mga responsibilidad. Sabi ko kasubag sa pagpuon, tapos naan mga selebrasyon. Alagad kita mabalik sa pinaka-ordinaryong sitwasyon kang sa tuyang pagkabuhay. And we are reminded the need to be faithful na kita magin maimbod na sa tuyang mga responsibilidad. Sa pamilya, sa trabaho, sa komunidad, we need to be faithful. Ang Diyos na namon dagsa sa tuya, maimbod sa gabos na maimbod siya sa iyang pagkabuhay. Sabi kan Ebanghelyo, kung magigirumduman niya to, itong episode kang gospel about the finding of the Lord in the temple, siya nag-iba sa iyang mga magurang, nagtalubo sa pagkasabot sa buhay asin sa pagkamidbid sa mahal na Diyos. He was faithful even He is a God born to us. He was faithful to His parents and grow in wisdom and in knowledge of God. Kita man inaapod na maging siring. Si Jesus ang ehemplo kan sa tuyang buhay. Ang pagiging maimbod bilang sarong binunyagan, hinahagad siya sa tuya, arual daw sa tuyang pagkabuhay. Amen. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong naaki kan Dios, namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man, huli ka ni Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama, asin nagmuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kanama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Mantang si Jesus nagpapamibi, kan siya binunyagan, ang Espiritu Santo naghilig sa iya. Sararo kitang mamibi sa Diyos Ama, na kitaman mag-ako, kan Espiritu, tanganing tabangan kitang mabuhay, susog sa satong mga panuga sa bunyag, ang satong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan na pinakusog kan Espiritu, gibuhon an sa indang misyon, na magin mga saksi kan paggamot kan Diyos sa gabos na mga banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga magurang na Kristiyano, maging tunay na nakakasabot kan sa indang espiritual na katungdan,
sa saindang mga aki na sa bunyag namundag liwat kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga ang samong pamibi. Tanganing kitagabos magin maimbod sa tuyang mga panuga sa bunyag, asin paurugon ang gibong pagligtas ni Kristo sa pakihiras sa satuyang kapwa kan mga inako niya tong biyaya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makagamiaw na hulikan sa indang mga pagsakit, sinda nagsasaksi sa buhay ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan na binunyagan kay Kristo, makisumaro sa iyang kamurawayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga ang samong pamibi. Amang daing kasagkoran sa pagbunyag sa pagbunyag sa samo ginibom mo kaming mga saksi sa imong kamurawayan sa bilog na kinaban. Warasan na ang bagsikan ni Espiritu Santo magdanay sa mo, tanganing padagos kaming magsaksi sa itinaumong pagtubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tangani nga sa ko sinasendong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang, nadarakan pagpahayag kan sa imong aking namumutan. Tanganing ang pagdulot kan mga paratubod mo, maging siring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak, nagmauot na linigan ang mga kasalan kan kinaban. Siya na nabubuhay at sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Kita sa mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas. Nadanay asin minisan sa Magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Nasa mga makangangalas na misteryo, pinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig nin bunyag, nanganing huli kan tingog na nadangugikan sa langit. Tinubod na sa imong tataramon, nag-ierok sa katawuhan. Asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong surugoon mo, nilinlahidan kan olyo nin kaugmahan. Dangan sinubol sa paghulit, kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya kaiba kan mga bertude sa kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, kan kadakulaan mo, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa iya mga disipulos taan sabi, magakaw ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Tiniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singgidaray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, magako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tenian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danoy natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag, sakot na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, ang tinapay nin buhay asin kalis in kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero.
Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinangabos sa mga gadan. Tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, nanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, singabos sa santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, hasin kaiba niya, hasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, hasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa rualdan, itaon mo sa muyangunyan, asin atawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami magdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kami natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, ng samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo,
Hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamunin katuninongan. Peace be with you. Cordero ng Diyos na nagpaparaan at mga kasalan at tinapay, kahirati kami. Cordero ng Diyos na nagpaparaan Ang mga kasalan ang kinabang, kahirati Cordero ng Diyos na nagpaparaan at mga kasalan at tinapay, tawi kami ni Mga tugang uyaan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dai na kaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwa nin lay Eucharistic Minister na mataon in komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Salamat po. Sarong atin ang mundat sa sato, si Kristo
Mamibi kita. Matindog po. Kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak. Tanganing maimbot na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apodon asin magin mga aki mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi kan simbahan in Caceres na nakikilakbay. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa samuya mga puso, ika nasulong magiya sa mo, tukduan ang dalan na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo na dayuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na ang samong kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salangdalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburunyog sa danay mong pagantabay. Tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asin dai makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabo sinahagad mi sa imo, na naghihiro sa lambang saro, asin puso, kasaro kan ama, asin kanaki, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa kadikit na panahon. Ngunyan na ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita ng second collection para sa pangangaipo kan katikista, asin formation-related activities kan parokya. Financial report. Collections for the week, December 27, 2021 to January 2, 2022. Cash receipts. Daily collections, 15,183 pesos. Sunday collections, 28,346 pesos. Collection boxes, 3,680 pesos. Junior and family, Malin Nierva, Ayen family, Hilda Pascua Bue and family, M. Dacudao Cycle Center, Antonio Maclang and family, Evelyn N. Brillante and family, Ruby and Celso Antonio, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Culvera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malagod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin ang Naki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Ang biyaya ng Diyos ipinahayagabos para sa kaligtasan ng katawuhan. Magugmaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, gabos magdurulok sa umboy na kagtubo.